Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарнӑ май Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри управленийӗ шкулсенче ятарлӑ вӗренӳ йӗркелет, хуралҫӑсемпе инструктаж ирттерет. Вӗсемпе пӗрле паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӑваттӑмӗш гимназире пулчӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсенчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ яланах малти вырӑнта тӑрать. Йӗрке хуралҫисене чӗнсе илмелли пускӑч кашни шкултах пулмалла. Ҫак тӗллевпе республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсен 95 процентне ятарлӑ хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Ку ӗҫре Раҫҫей гвардийӗн тӳпи пысӑк. Ун тытӑмне кӗрекен ведомство тулашӗнчи хурал уйрӑмӗ тӗрлӗ предприяти-организацисене, учрежденисене сыхлать. Унта ӗҫлекенсене чӗнмелли сӑлтав тӗрлӗрен пулать. Акӑ шкул карти урлӑ питне хупланӑ ҫын каҫса кӗрет. Ҫакна сӑнав камери урлӑ хуралҫӑ асӑрхать. Палламан ҫын пӗрремӗш хутри чӳречене уҫса класа кӗнине ӑнланса илет те ҫав самантрах кун пирки йӗрке хуралҫисене пӗлтерет. Шкул территорине палламан ҫын кӗнӗ. Хуралҫӑ усал шухӑшлӑ ҫынна тытса чарма хӑтланнӑ вӑхӑтра Наци гвардийӗн службӑри экипажӗ тӑваттӑмӗш гимнази енне ҫул тытать. Вырӑна ҫитме вӑтамран виҫӗ-пилӗк минут иртет. Хальхинче икӗ минут та ҫителӗклӗ пулчӗ. Вӑл вӑхӑтра усал шухӑшпа шкула кӗнӗ ҫын каялла чӳречерен тухса тарма хӑтланать. Анчах та йӗрке хуралҫисем ӑна ҫийӗнчех тытса чараҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр вӗренӳсен пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Ачасем шкулта шанчӑклӑ алӑра пулни ашшӗ-амӑшне те, вӗрентекенсене те лӑпкӑлӑх кӳрет. Росгварди сотрудникӗсем халӗ ҫапла майпа Шупашкарти кашни шкула сыхлаҫҫӗ. Мӗнле те пулин кӗтменлӗхсем сиксе тухсан пирӗн экипажсем ҫав самантрах пулӑшу пама тухса каяҫҫӗ. Шупашкар хулинчи лӑпкӑлӑха ведомство тулашӗнчи хурал уйрӑмӗн 12 экипажӗ сыхлать. Унсӑр пуҫне Раҫҫей гвардийӗн хастарӗсем тӑтӑшах тӗрлӗрен рейдсем йӗркелеҫҫӗ, хӑйсен ӗҫне яваплӑха туйса пурнӑҫлаҫҫӗ. Ырӑ кун пултӑр, аслӑ инспектор, полици майорӗ Дубков. Хуралҫӑ Герасимов. Сирӗн документсем. Тархасшӑн. Шкулсенче хурал службин ӗҫне Раҫҫей гвардийӗ ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнса тӗрӗслет. Кирлӗ пулсан кашни хуралҫӑпа ятарлӑ инструктаж ирттерет. Ҫак кунсенче эпир шкулсене тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Кунне вуннӑ ытла шкул тӗрӗслетпӗр. Хальлӗхе кашни шкултах Росгвардисене чӗнмелли кнопкӑсем юсавлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Хуралҫӑсем те вырӑнтах? Хуралҫӑсем вырӑнтах, хӑйсен ӗҫӗсене пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.